Wel, noswaith dda. Noswaith dda i chi gyd. Hyfryd i weld chi. Croeso i'r Cynhadledd. Croeso i Aberystwyth. Da ni yma unwaith eto. Eleni, mae'r amser o'r flwyddyn wedi dod rownd yn sydyn iawn. Dwi'n siŵr, fel fyna, da chi wedi bod yn edrych ymlaen i wsos yma ers dipyn, fatha fi. Enw fi di Ben, fyddai'n trio fy ngor o glas i cydeirio pethau a cadw ni ar y straight and narrow wsos yma.
Gyda fi chydig o just cyhoeddiadau, yna rei ydych chi wedi weld allan fyny ar y sgrin tu ôl fi'n gynt. Yn gyntaf, dwi jyst eisiau diolch. Na i ddim enwi bobl yn benodol ar hyn o bryd, ond i safio hwnna allan at diwedd yr wythnos. Ond jyst eisiau diolch, mae'n gymaint o bobl wedi fod wrthi, wedi fod yn brysur, yn paratoi ac yn gweithio yn galed iawn yn y cefndir i paratoi a cael pethau'n barod ar gyfer ni os oes yma a maen nhw'n heiddi i'n diolch ni. Ac diolch i chi, ydych chi yma. Diolch yn fawr iawn i chi am ddod. Just cyn i fi mynd yn bellach, mae gennym ni offer cyfieithu. Can we just check everyone who needs that is able to get that, has access to that? They've said to me that if it helps, you might get a better signal if you sit over on this side of the room. So if you have any problems, just maybe try and inch your way over there, perhaps. Ond gobeithio bydd hwnna'n gweithio yn hwylus i chi yn ystod yr wythnos. Tri peth dwi wedi cael, sy'n hynod o bwysig i chi wybod cyn i ni mynd yn bellach. Fel chi'n dod i mewn, ella chi wedi gweld rhaglen y Cynhadledd os oes yma. So mae yna copi yna bob dim byddwch chi angen gwybod sy'n digwydd os oes yma. Mae yna ar gael i chi. Ac yr ail peth ydy'r daflen cyfrestru yma. Fel ydych chi'n gwybod, da ni ddim yn codi tal ar y Cynhadledd unwaith eto eleni, ond os ydych chi eisiau cyfrannu, da ni'n hollol hapus i dderbyn y cyfraniadau yna, ac hwn di'r ffordd gorau i chi wneud yna. So mae gennych chi ddau opsiwn. Mae yna QR code, os ydych chi'n dallt y pethau yma, ydych chi iwsio'r QR code i cyfrannu, neu fel ych chi'n gweld, mae yna opsiynau ar y cefn os ydych chi eisiau cyfrannu mewn rhyw ffordd arall. So hwn oedd yr ail peth. A trydydd peth oedd yna permit parcio. Os ydych chi wedi dod yn y car a eisiau permit parcio, mae hyn ar gael ar y desg yn fan hyn. Fydden ni'n iawn heno, maen nhw'n deud wrtho fi, gobeithio wir. Ond allai byn bore fori os ydych chi'n ôl efo ni, cael un o hyn a roed yna yn y car os ydych chi'n parcio yn gyfagos ar y campws. Be arall sgynna fi deud wrthych chi? Fyddwch chi'n gweld mae'n ystod yn lyfrau yn fan hyn yn ystod yr wythnos. Ar ôl yr oedfa heno yma, ac ar ôl boi oedfa, os oes yma fydd yna gema ar ôl yr oedfa yn y stafell drws nesaf. Mae Derek wedi dod ychydig o bethau a dwi'n siŵr fydd o yna yn canol ohonyn nhw efo eu triciau ac yn o blaen. Hefyd cofio mae yna paned. Paned yn holl bwysig yn Cynhadledd, dydy. Mae yna paned ar ôl yr oedfa drws nesaf yn y stafell tu ôl i fi. So gyda chi ffôn symudol, na chi jyst yn siŵr bod mae hwnna off. So dwi ddim yn amharu ar unrhyw beth heno yma. Just yn ei siŵr bod dwi wedi ticio bob peth off list fi. Dwi'n meddwl dwi wedi. Sorry, un peth arall. I rhieni sydd o plant bach, eto yn y stafell drws nesaf tu ôl fi, mae yna tegannau pethau fel yna ar gael os ydych chi angen mynd nhw allan yn ystod y cyfarfod, a fydd y sain yn bwydo trwodd yma, so byddwch chi ddim yn colli allan os ydych chi angen mynd â plant allan i fyna. Dyna ni. Reit, y pethau yna allan y ffordd. Da ni wedi cael gwahoddiad os oes yma. Da chi wedi cael gwahoddiad erioed? Gwahoddiad really grand neu rhywbeth really, rhywbeth yn o'n post, gwahoddiad i priodas neu parti arbennig neu rhywbeth fel yna. Nath chwaer fi, nath i cael gwahoddiad i mynd i'r White House unwaith. Mi ath i, ond allai chi wedi cael gwahoddiad i mynd i number 10 neu rhywle fel yna. Na. Mae yna wahoddiad i ni yma heno. Y gwahoddiad gwerthfawr bwysig. Gwrando ar geiriau Iesu o Matthew 11. Dewch ato fi. Dewch ato fi. Pawb sy'n flinedig ac yn llwythog, a fe roddo fi o'r ffwystra i chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd afwyn ydwyf a gostynedig o galon, a fe gewch o'r ffwystrau i'ch neiddiau. Y mae fy iau i yn hawdd i dwyn, am bai chi yn ysgafn. Dewch ato fi, mae'n dweud. Dewch ato fi. Weithiau, yn gwrdd amdano chi, ond dwi'n gallu gwneud pethau'n rhy gymleth weithiau. Mae'r gwahoddiad yma mor syml, yn dydi?
dewch at y fi. Dyna di'r cyfle sgynnon ni, os oes yma. Dewch at yr Iesu. Dewch at yr un gwerthfawr, yr un yma sy'n addfwyn, yr un sy'n gostynedig o galon. Ac os ydych chi angen orffwys, mae yna orffwys i chi yn yr Iesu. Dewch at y fi, pawb sy'n flynedig ac yn llwythog, a fe roddo fi orffwystrau i chwi. A ni weddio. O Arglwydd, da ni'n diolch i ti. Diolch am y gwahoddiad. Diolch am y gwahoddiad i dod at y ti. Da ni wedi dod o llefydd gwahanol, bob rhan o Gymru. A da ni yma hynna i dderbyn ac i gafal ar y gwahoddiad yna. I diolch at y ti. Arglwydd, trwy dy ysbryd. Neu di helpu ni. Neu di helpu ni dod at y ti. Arglwydd, neu di helpu ni, neu di alluogi ni i addoli di. Da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu ein Arglwydd. Amen. Amen. Ein yn gyntaf ydy o nefel addfwyn oen. O nefel addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith yn ef yn rhedaw arna i bryd. Dyddawn, a thras, a thgariad dryd sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Mae'n bleser i mi cyflwyno Adrian Brake i chi heno yma. Bydd Adrian yn dod ato ni mewn munud i agor y gair newydd cyfarfod. Adrian ydw i, fy hun. Da ni wedi fod yn yr e-bus nôl ac ymlaen dros yr wythnosau dwytha. Ond mae'n bleser i cyflwyno fo i chi. Alla mae'n rai ohonych chi yn nabod o'n barod. Ond mae Adrian wedi fod yn weinidog yn Caergwrle, Eglwys Efengylaidd yn Caergwrle ers mis Hydref, blwyddyn dwytha. Cyn hynna, oedd o'n wasanaethu mewn eglwysi yn De Cymru, yn y Cymoedd, ac yn gyfyrddin hefyd
Cyn hynna, oedd o'n dysgu Cymraeg, ysgol uwchradd yn y Cymoedd, ac yn hefyd, mae o'n darlithio hanes yr eglwys fel rhan o'r cwrs diwynyddol y Mudiad. Mae'n briod i Naomi, a mae gen nhw mab o'r enw Osian. So, croeso ato ni, Adrian, edrych ymlaen i clywed. Fyddai'n gwahodd Adrian mewn munud jyst i roi cyfle iddo fo rhannu chydig bach hefo ni am sut mae'n mynd yn yr eglwys a jyst rhannu chydig o pwyntiau gweddi hefo ni cyn mae'n agor y gair i ni. Ond yn awr, beth am i ni troi at ein darlluniad heno yma. A gobeithio bydd o'n fyny, dyna ni, ar y sgrin, ond os ydych chi eisiau troi ato fo, mae'n datguddiad 7, penod 7, dechrau'n adnod 9, trwodd i adnod 17. Datguddiad 7, 9-17. Ar ôl hyn edrychais, ac welai dyrfa fawr na allai neb ei rifo o bob cenodl a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd, yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, wedi ei gwisgo a'i mentyll gwyn a phalmwydd yn ei dwylo. Yr oeddent yn gweiddi a llais uchel, un Duw ni sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen y perthyn o waredigaeth. Yr oedd yr holl angylion yn sefyll o amgylch yr orsedd a'r hunanuriaid a'r 4 creadur byw, a syrthiasant ar ei wynebau ger bron yr orsedd ac addoli Duw gan ddweud, Amen. Un Duw ni y bwr mawl, a'r gogoniant, a'r doethineb, a'r diolch, a'r anrhydydd, a'r gallu, a'r nerth byth bythoedd. Amen. Gofynodd un o'r hunuriaid i mi, y rai hyn sydd wedi ei gwisgo a'i mentyll gwyn, pwy ydynt ac o ble y daethant? Dywedais wrtho, ti sy'n gwybod farglwyth. Meddai yntau wrthyf. Dyma rhai sy'n dod allan o'r gwrthrymder mawr, a maent wedi golchi ei mentyll a'i ganu yn gwaed yr oen. Am hynny, a maent o flaen gwrsedd Duw, ac yn ei wasanaethu ddydd a nos yn ei dyml, a bydd yr hon sy'n eistedd ar yr orsedd yn lloches iddynt. Ni newynant mwy, ac ni sychydant mwy, ni ddaw ar ei gwarthef na'r hael na dim gres, oherwydd bydd yr oen sydd yng nghanol yr orsedd yn ei bugeilio hwy, ac yn ei harwain i ffynhonnau dyfroedd bywyd, a bydd Duw sydd yn sychu bob digryn o'i llygaid hwy. Gofyn i Duw bendithio i air i ni. Da ni'n mynd i canu. Ein ail emyn, bydd canu yn y nefoedd. Bydd canu yn y nefoedd pan ddelo'r plant ynghyd. Y rai fioddi catre o di eu tad cyhyd. Dechreuir y Cynhadledd ac ni bydd wylo mwy, a Duw a sych bob deigryn o ddi wrth ei llygaid hwy.
Dwi'n mynd i wahodd Adrian fyny cyn mae'n dod at ni agor y gair. Ac, Adrian, jyst eisiau rhoi cyfle i ti. Jyst rannu chydig bach efo ni am sut mae'n bod yn mynd yn cael gwrdd ac alla jyst un neu ddau pwyntiau gweddi. Da ni'n gallu bod yn cofio amdano ti a'r teulu ar eglwys dros y gyfres yma. Diolch yn fawr. Mae'n wych i gael cyfle i rannu. Ychydig am y gwaith lan yng Nghaergwrle. Ac byddwn ni'n gwerthfawrogi dy gefnogaeth mewn gweddi. Fel dwedodd Ben yn gynt, symudes i lan gyda fy Ngwraig am bachgen fach i mis Medi diwetha. Dyw tŷ yng Nghaerfyrddin ddim wedi gwerthu eto, sydd wedi cymlethu pethau. Mae Dyw wedi darparu rhywle yn y tymor byr, so ni ddiolchgar iawn iddo fe am hynny. Ond bydd yn lot haws oedd ni'n gallu gwerthu'r tŷ yng Nghaerfyrddin a setlo yn y pentre. Ni'n byw tua 20 munud i ffwrdd o Gaergwrle, reit ar y ffin gyda Lloegr ar hyn o bryd. So byddwn ni'n gwerthfawrogi dy gefnogaeth yn y mater yna. Dyn ni wedi setlo yn dda yn yr eglwys, maen nhw wedi bod yn groesawgar iawn, a dyn ni wedi ffeindio cartref ysbrydol yna. Yn y misoedd diwetha, mae Dyw wedi anfon nifer o bobl ato ni, sydd ddim yn credu eto, so ni falch o hynny. A mae un o'r hyniriaid ni wedi bod yn arwain cwrs Christianity Explored, a byddwn nhw'n cwrdd eto nos fory. A mae hynny wedi bod yn ffrwythlan. Ni'n meddwl falle bod un wedi dod i'r bywyd. A'r lleill yn agored ac yn meddwl am lle maen nhw'n sefyll gyda'r Iesu. So unwaith eto byddwn ni'n gwerthfawrogi dy gefnogaeth mewn gweddi, byddwn nhw'n dod i'r bywyd. Mae'n wych gweld nhw, a ni eisiau cael nhw yn y teulu hefyd. Dwi'n mynd i weddio dros y ti, os di hynny'n iawn, cyn ti'n dod at ni, ac dros ni hefyd wrthyn ni rando. Ddiw, ni'n mor ddiolchgar i ti am yr hyn da ni wedi clywed, a jyst cael cyfle i croesawu Adrian yma heno, ac i weld beth sgyn ti i ddeud wrthyn ni trwyddo efo'r gwaith. Da ni ofyn ti bendithio fo, rhoi hyder iddo fo ar gwaith. Dim yn fo ei hunain ar gwaith, ond yn ddod ti ac yn dair di ar gwaith. Ac da ni yn codi fyny y pwyntiau yma mae Adrian wedi rhannu efo ni ar gwaith am bydd y tŷ yn cael ei werthu yn brydlon ac bydd pethau yn weithio allan yn hwylus efo ochr ymarferol y trefniadau yna i gyd ar gwaith. A da ni'n llawenhau, da ni mor ddiolchgar i clywed bod mae'n rhai yn dangos diddordeb yn yr Efengyl ac yn dod i'r bywyd, dod i ffydd ar gwaith Halleluia. Da ni'n llawenhau i clywed y newyddion da yna ar gwaith, a ni eisiau weld mwy a clywed mwy o straeon fel yna, bod mae pobl yn dod i dynabod i. Felly, bendithio Adrian yn rwan. Bendithio ni ar gwaith wrth i ni gwrando, rhoi colonna i ni dderbyn, rhoi cwestiwn i clywed pethau ti eisiau rhannu efo ni heno. Yn enw Iesu. Amen. Wel, noswaith dda. Sori. Noswaith dda. Diolch i Ben am dy groeso cynnes, ac hefyd diolch i'r pwyllgor trefnu a pwy bynnag sy'n gyfrifol am roi gwahoddiad i fi ddod i bregethu heno. Plis trowch yn eich Beiblau at Llyfr y Datguddiad a pennod 7. Llyfr y Datguddiad, pennod 7. Okay. Esgysodwch ni. Costume change. Mae'n mewn yn digon hawdd, yn dod allan yn digon hawdd. It's okay. Dwi angen y sbectol i fewn. Beth dwi'n neud? Na, ffordd arall yw. Na, Troy Rhodes. Dwi angen y sbectol i weld beth dwi'n neud.
Da ni'n dod i nabod i'n gilydd yn dda iawn. Diolch, Ben. O, na, men. Sorry. Wel, na. Ydy hynny yn well i roi sbectol yna yn gyntaf. Hapus? Okay. Ie. Ni'n iawn? Bydd pawb yn cofio'r cyfarfod cyntaf nawr. Diolch. Wel, o'r diwedd, rydyn ni yma, y gynhadledd. Fel dwedodd Ben yn gynt, rydyn ni gyd, dwi'n siŵr, wedi bod yn edrych ymlaen ers misoedd a ddod yma gyda brodyr a chwiorydd yn y ffydd, rhai ohonynt yn ffrindiau annwyl iawn, i ganu clod i Dduw gyda'n gilydd, i wrando ar air Duw gyda'n gilydd, ac i rannu cymdeithas gyda'n gilydd. Hwn yw eich chafbwynt y flwyddyn i nifer ohono ni. Roeddwn ni yma ar gyfer y gynhadledd Saesneg wythnos diwethaf, a dwedodd rhywun wrth i fi, there's nothing like Aber. A dwi'n deall y pwynt. Bydd bod yma yng nghwmni'r saint, ym mhresenoldeb Duw, mewn ardal mor hardd yn fendith fawr i ni gyd. Ond hoffwn ni bwysleisio ar ddechrau'r gynhadledd heno bod beth bynnag sy'n mynd i ddigwydd yr wythnos yma yn rhagflas yn unig. Rhagflas fendigedig, ond rhagflas o rhywbeth arall mae'r arglwydd wedi ddarparu ar gyfer y rhai sy'n ei garu. Rhywbeth sy'n cael ei ddisgrifio i ni yn y darn yma, llyfr y datguddiad, pennod 7, adnodau 9 i 17. Beth sydd gyda ni fan hyn yw gweledigaeth. Gweledigaeth a welodd yr apostol Ioan, tra i fod yn alltyd ar yr ynys a elwyr Patmos, ar gyfrif gair Duw a thystiolaeth Iesu. A gweledigaeth yw hi o fywyd y saint ar y ddaear newydd ar ôl ail ddyfodiad y gwaredwr. Bywyd y saint ar y ddaear newydd ar ôl ail ddyfodiad y gwaredwr. Fel y dywedodd yr apostol Paul, bydd yr arglwydd ei hun yn disgyn o'r nef. Bydd y meirw yng Nghrist yn atgyfodi yn gyntaf, ac yna byddwn ni, y rhai byw, yn cael ein cipio i fyny gyda hwy yn y cymylau i gyfarfod ar arglwydd yn yr awyr. Ac wedyn, bydd e'n mynd â'i eglwys i'r ddaear newydd. Ac felly, byddwn gyda'r arglwydd yn barhaus. Os wyt ti yn Gristion, dyma dy ddyfodol di. Ond sut bydd hi i ni ar y ddaear newydd yn yr oes sydd i ddod? Wel, mae'r darn yma o'r ysgrythyr yn ateb y cwestiwn yna i ni. A beth dwi'n mynd i wneud nawr yw i edrych ar y weledigaeth yma a chymharu beth yw hi i fod yn y gynhadledd a sut bydd hi i fod ar y ddaear newydd. A byddwn ni'n gweld bod hyn yn rhyw fath o preview i ni o beth sy'n dod. A cofiwch wrth i ni fynd trwyddo, bydd y gynhadledd yn anffodus yn dod i ben ar nos Wener, ond bydd ein bywyd ar y ddaear newydd yn para am byth. So dwi'n gweddio ar ddiwedd yr wythnos, bydd pob un ohonoch chi yn dweud, wel, roedd y gynhadledd yn wych, ond mae'r gorau eto i ddod. So gwadewch i ni felly gymharu sut yw hi i fod yn y gynhadledd a sut bydd hi i ni ar y ddaear newydd. Yn gyntaf, yn y gynhadledd, rydyn ni'n manteisio ar y cyfler i fod yn rhan o gynulleidfa fwy sylweddol nag arfer o ran i nifer, o ran i maint. Mae rhan fwyaf ohono ni wedi dod yr wythnos yma o eglwysi bach. Mae rai ohonyn nhw yn fach iawn. A mae pob eglwys yn werthfawr yng ngolwg yr oen. Ond mae'n anodd i fod mewn eglwys bach. Ac mae'n hawdd weithiau digaloni. A mae'n wych felly dod
i'r gynhadledd fel hyn a chanu a chymdeithasu gyda llawer mwy o Gristnogion na'r arfer. Ond, ar y ddeiar newydd, dyn ni'n gweld yn adnod 9, byddwn ni yn rhan o dyrfa fawr na allai neb ei rhifo. Yn Ionawr 2015, daeth dros 6 miliwn o bobl at ei gilydd ar strydoedd Manila, prifddinas y Philippines, i groesawu'r pab. Yn ôl un papur newydd, hwn oedd the 5th largest gathering in history. A mae'n werth mynd ar-lein i weld y lluniau. 6 miliwn o bobl wedi ymgasglu ar y strydoedd. Ond bydd llawer mwy gyda ni ar y ddeiar newydd. Dywedodd Duw hyn wrth Abram, bendithiaf di yn fawr, ac amlhau dy ddisgynyddion yn ddirfawr, fel ser y nefoedd ac fel y tawod ar lan y môr. Nawr, ar un lefel, roedd Duw yn sôn wrth gwrs am ddisgynyddion corfforol Abram, yr Iddewon. Ond ar lefel uwch, roedd e'n sôn am bob un a chanddo ffydd y niw Abram, gan gynnwys pob un yma heno sy'n credu yn yr arglwydd. A dywedodd Duw, trwy fy ngras i, bydd fy eglwys i fel ser y nefoedd ac fel y tawod ar lan y môr. Ac ar y diwrnod olaf, pan mae'r eglwys i gyd yn mynd i fewn i'r ddeiar newydd, byddwn ni'n gweld pa mor fawr yw beth mae Duw wedi bod yn ei wneud dros y canrifoedd. Ac mae ein heglwysi ni, mae ein heglwysi bach ni yng Nghymru yn rhan o'r eglwys yna. Dyn ni'n gweld, trwy ddod at ein gilydd fel hyn o'r wythnos yma, dyn ni'n gweld, wel, ni'n rhan o rhywbeth mwy. Dyn ni'n rhan o rhywbeth genedlaethol. Dyn ni'n ymuno gyda Christnogion o Gymru, pob cwr o Gymru. Ond ar y diwedd, byddwn ni'n gweld bod yr eglwys yn llawer mwy hyd yn oed na hynny. Dim ond canran fach o'n teulu ysbrydol sydd yma. Ond eto, mae Duw yn adnabod pob un sy'n perthyn iddo. Yn y byd, mae'n hawdd cael eich colli mewn tyrfa. Ond mae Ioan yn cofnodi hyn yn ei efengyl, geiriau Iesu. Oni werthu'r 5 aderyn y to am 2 geiniog, eto nid yw un ohonynt yn angof gan Dduw. Yn wir, y mae hyd yn oed pob blewyn o wallt eich pen wedi ei rifo. Yr ydych yn werth mwy na llawer o adar y to. Felly ni gyd yn rhan o rhywbeth enfawr, ond eto mae gyda ni Dduw personol iawn sy'n caru pob un ohono ni fel unigolion. So mae'r gynhadledd yn wych, achos mae'n rhoi cyfle i ni teimlo fel bod ni'n rhan o rhywbeth mwy. Ond bydd hynny yn llawer gwell yn yr oes sydd i ddod. Yn ail, unwaith eto yn adnod 9, yn y gynhadledd, mae'n hyfryd bod gyda Christnogion sy'n dod o bob cwr o Gymru a thu hwnt o America hyd yn oed. Ond, ar y ddeiar newydd, byddwn ni'n rhan o dyrfa o bob cenedl, a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd. Yn ystod haf 2012, roedd Llundain yn llawn, yn orlawn, gydag athletwyr o 208 o wledydd yn cystadlu yn y gemau Olympaidd. Hwn oedd the greatest global gathering ever. Ond unwaith eto, nid yw hyn i'w gymharu o gwbl, a natur ryngwladol y dyrfa dyn ni yn rhan ohoni, a byddwn ni yn gweld gyda'n llygaid ein hunain ar y diwrnod olaf. Dywedodd Iesu bydd ei efengyl am y deyrnas yn dwyn ffrwyth drwy'r byd i gyd. Dywedodd Duw wrth Abram
bydd holl dylwythau'r ddeiar yn cael ei bendithio. Bydd disgyblion yn cael ei gwneud o'r holl genhedloedd. Mae Cymru, mae'n heglwysi ni, mae ein heglwysi unigol ni yn rhan o rhywbeth mwy, ac mae'n gwlad ni yn rhan o rhywbeth mwy. Ac eto mae lle i'n eglwysi ni ac i'n gwlad ni yn eglwys Iesu Grist. Pwy ond Duw sy'n gallu uno pobl o gymaint o wahanol gefndiroedd mewn un dyrfa gytun, o ysblander eglwys Crist Iesu. So mae'r gynhadledd yn wych, mae'n hyfryd dod i weld cymaint o wahanol bobl, ond bydd yn llawer gwell rhyw ddydd. Yn drydydd, yn y gynhadledd, wrth gwrs, rydyn ni dal yn y frwydr ysbrydol. Ond ar y ddaear newydd, byddwn ni wedi gorchfygu'r gelyn yn gyfan gwbl. Yn adnod 14, yn adnod 13 yn gyntaf, mae Ioan yn cofnodi, gofynodd un o'r heniriaid i mi, a rhai hyn, y dyrfa fawr yma, a rhai hyn, pwy ydynt, ac o bler y daethant. Dywedais wrtho, ti sy'n gwybod fa'r glwydd, meddai yntai wrthyf, dyma'r rhai sy'n dod allan o'r gorthrymder mawr. Dywedodd Iesu wrth i ddisgyblion, yn y byd fe gewch orthrymder. Ac nododd Paul yn llyfr yr Actau mewn un o'i bregethau, trwy lawer o gyfyngderau yr ydym i fynd i mewn i deyrnas Dduw. Mae gyda ni elyn, gelyn cryf, gelyn ffyrnig, gelyn sy'n casau Duw ac sy'n casau pobl Dduw. Ac mae yn ymosod arno ni fel eglwysi, ac mae'n ymosod arno ni fel teuluoedd, ac mae'n ymosod arno ni fel Cristnogion unigol. Mae gorthrymder gyda ni. A dyn ni ddim yn gallu dianc o'r gorthrymder trwy ddod i'r gynhadledd. Mae Satan yma. Dywedodd J.C. Ryle, hen esgob Lerpwl ar 11. Mae Satan yn bresennol, neu un o'i ysbrydion beth bynnag, mae Satan yn bresennol ym mhob cyfarfod Cristnogol. Yma i drio rhwystro y gair rhag dwy'n ffrwyth yn ein bywydau, yn trio digaloni ni, yn trio troi ni yn erbyn beth ni'n clywed o'r pulpud. Mae Satan ar waith bob tro mae'r gair yn cael ei bregethu hyd yn oed yn y gynhadledd hon. Mae gyda fi newyddion da, mae'r ysbryd ar waith hefyd. Ac mae fe'r yn llawer mwy cryf na Satan. Ond mae Satan yma, a mae'r frwydr ysbrydol yn cario ymlaen hyd yn oed yn Aberystwyth ar wythnos yma. Falle mae pethau anodd yn mynd ymlaen yn ein heglwysi ni, a dyn ni'n cael seibiant bach trwy fod yma ar wythnos hon. Ond wrth gwrs, ar ôl nos Wener, mae rhaid ni fynd yn ôl i'r eglwysi ac ailwynebu y gwahanol broblemau. A dyn ni'n teimlo weithiau, ydyn ni yn mynd i golli. Ydy Satan yn ormod i ni. Ydyn ni yn mynd i fod yn y ras, i aros yn y ras tan y diwedd. Wel, dywedodd Iesu hyn, ewyllus yr hwn am hanfonodd i yw hyn, nad wyf i golli neb o'r rhai y mae ef wedi ei rhoi i mi, ond fy mod i'w hatgyfodi yn y dydd olaf. A gwelodd Ioan y broffwydoliaeth yma yn cael ei gwireddu. Ar y diwedd, bydd pob un yn mynd i mewn i'r deyrnas newydd. Wele dyrfa fawr na allai neb ei rhifo yn sefyll ar y diwedd o flaen yr orsedd.
Dyma rhai sy'n dod allan o'r gorthrymder mawr. Mae pob Cristion yn mynd I fewn i'r gorthrymder mawr ac yn byw bywyd ar y ddaear hon yn y gorthrymder mawr. Ond yn y diwedd, bydd pob un ohono ni yn dod allan o'r gorthrymder mawr. A fydd dim gorthrymder ar y ddaear newydd. Mae gorthrymder yn y gynhadledd, fydd dim yna. A byddwn ni yn fuddugol. Drychwch adnod 9. Mae Ioan yn gweld y dyrfa fawr yma, ac mae'r bobl sydd yn y dyrfa wedi ei gwisgo. A mentyll gwyn a phalmwydd yn ei dwylo. Wedi ei gwisgo a mentyll a phalmwydd yn ei dwylo. Mae cefndir hanesyddol diddorol yma. Yn y ganrif gyntaf, pan oedd Ioan wrth gwrs ar yr ynys, dyma beth ddigwyddodd pan oedd brwydr wedi bod un gwlad yn ymladd yn erbyn gwlad arall, a byddai trigolion y wlad fuddigol yn dathlu buddugoliaeth trwy wisgo mentyll a chwifio palmwydd. Oedd yn golygu bod ni wedi ennill. Dyn ni yn fuddigol, mae'r gelyn wedi cael ei ddymchwel. Felly, Cristnogion y ganrif gyntaf roedd mentyll a phalmwydd yn gyfystyr a gorfoledd, dathlu, buddugoliaeth. Ac mae Ioan yn gweld yr eglwys, y dyrfa fawr yma, ar y diwedd, ar y ddaear newydd, yn cael parti, yn dathlu buddugoliaeth dros y gelyn mawr, dros Satan. Iesu wrth gwrs sydd wedi ennill y frwydr yna drosto ni yn barod, ond byddwn ni yn rhannu y wobr gyda fe ar y diwedd. Yn y pethau hyn I gyd, y mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. I Dduw y bod diolch, yr hwn sy'n rhoi'r fuddugoliaeth I ni trwy ein harglwydd Iesu Grist. Felly, yn yr oes sydd I ddod, byddwn ni yn rhan o dyrfa fawr na allai neb ei rifo. Byddwn ni yn rhan o dyrfa o bob cenedl, a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd. A byddwn ni wedi dod allan o'r frwydr ysbrydol yn fuddigol. Hefyd, yn y gynhadledd, wrth gwrs, rydyn ni dal yn gorfod wynebu goblygiadau'r cwymp. Hynny yw dioddefaint. Henaint. Galar. Diweithra. Y Cristnogion yn gorfod wynebu y pethau hyn, cancer ac yn y blaen, salwch difrifol. A mae'n wych ddod mas o'n sefyllfaoedd cartrefol ni. Ni'n dod yma a cael gwyliau bach, seibiant bach, ond dyn ni ddim yn gallu dianc rhag dioddefaint. Ond ar y ddaear newydd, byddwn ni'n profi adnodau 15 I 17, digonedd o lawenydd a mwyniant bythol. Edrychwch, mae Ioan yn dweud, ni ddaw ar ei gwarthaf, adnod 16, ni ddaw ar ei gwarthaf, na'r hael, na dim gres. Mae'r hael a'r gres yna yn cynrychioli y pethau sy'n poeni ni yn y bywyd yma ar y ddaear hon, y pethau fi wedi crybwyll yn barod, salwch, galar, erledigaeth ac yn y blaen. Fydden nhw ddim yn y ddaear newydd. Maen nhw gyda ni o'r wythnos yma. Maen nhw'n aros I ni gartref. Bydden nhw wedi diflannu yn llwyr rhyw ddydd. Ac hefyd yn adnod 16, mae Ioan yn dweud hyn am y bobl yn y dyrfa. Ni newynant mwy ac ni sychedant mwy. Yn y byd yma, mae Cristnogion yn newynu ac yn sychedu am bob math o bethau da. Calon lan. Calon lan yn llawn daioni. Techach yw na'r lili dlos. Os ydych chi yn Gristion, ydych chi'n edrych ymlaen, dwi'n siŵr, at gael calon lan o'r diwedd.
Dyn ni'n dal yn bechaduriaid. Dyn ni'n dal yn troi ffwrdd oddi wrth llwybrau Duw. Ac am feddwl, rhyw ddydd, byddwn ni yn hollol ddibechod. Bydd calon lân gyda ni. Ond mae'n boenus ar hyn o bryd i newynu a sychedu am galon lân. Heb gael un. Ni'n newynu a sychedu am weld Iesu wyneb wrth wyneb. Dyn ni'n caru fe, dyn ni'n cael cymdeithas gyda fe nawr, ond dyn ni ddim yn gallu weld Mae yma, ond dyw e ddim yma. Mae'n bresennol, ond mae'n absennol ar yr un pryd. A dyn ni'n newynu a sychedu am gael Iesu gyda ni yn ei gyfanrwydd. Wyneb wrth wyneb. Ac ar hyn o bryd mae'n boenus i newynu a sychedu am Iesu. Y corff newydd. Mae cymaint o broblemau. Oherwydd y cwymp, mae cymaint o broblemau gyda'r corff sydd gyda ni ar hyn o bryd. A dyn ni'n newynu a sychedu am y corff newydd. Ac mae'n boenus aros yn dweud. Yn y nefoedd, bydd y pethau hyn i gyd gyda ni. Byddwn ni yn fodlon. Bydd calon lân dy ni. Bydd Iesu gyda ni. Bydd y corff newydd gyda ni. Bydd popeth mae Iesu wedi prynu trwy waed ar gyfer ei bobl gyda ni. A byddwn ni, mae Ioan yn dweud, yn cael bywyd yna yn ei holl gyflawnder. Bydd yr oen sydd yng nghanol yr orsedd yn ei bugeilio hwy, ac yn ei harwain i ffynhonnau dyfroedd bywyd. Ffynhonnau dyfroedd bywyd. Yn yr ysgrythyr ac yn enwedig yng ngwaith Ioan, mae dŵr yn gyfystyr â bywyd. Ac mae ffynhonnau yn gwneud i ni feddwl, wrth gwrs, am ddŵr yn gorlifo. A dyna'r math o fywyd fydd gyda ni yn y nefoedd. Bywyd sy'n gorlifo. Ac wedyn mae gyda ni y geiriau tyner hyn, a bydd Duw yn sychu pob deigryn o'i llygaid hwy. Yn yr oes yma, mae gan y Cristion sawl reswm dros wylo. Marwolaeth gŵr neu wraig, rhiant neu blentyn hyd yn oed. Problemau yn yr eglwys, pethau fi wedi sôn amdanyn nhw yn barod. I ryw raddau rydyn ni gyd yn gyfarwydd a doler. Ac falle bydd rhai ohonych chi yn dod â'ch eich gilydd dros baned yr wythnos yma a wylo gyda'ch gilydd. Am bethau sydd wedi digwydd yn ddiweddar. Pethau sydd wedi digwydd ers y gynhadledd ddiweddar. Rhywun annwyl wedi marw, enghraifft. A bydd dagrau yn y gynhadledd. Ond yna, ni bydd y pethau hyn. Ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Bydd y pethau cyntaf wedi mynd heibio. Ond mae Ioan yn gweld rhywbeth arall yma. Hyd yn oed ar ôl i ni stopio wylo, mae'r dagrau yn aros ond nhw yn ein llygaid ni. A pan bydd Iesu yn dychwelyd i fynd a'i saint i'r ddaear newydd, bydd ganddyn nhw lawer o ddagrau ar ôl yn eu llygaid. A bydd Duw ei hun yn sychu pob deigryn o'i llygaid hwy. Byddai pobl yn gwneud hynny yn nyddiau'r Beibl, falle mae pobl yn gwneud hynny heddiw. Pan mae rhywun yn bwysig iawn, mae'n annwyl iawn i ti, bydden nhw yn, gyda'i bys ei hun, yn sychu'r dagrau. A dyn ni'n darllen fan hyn y bydd Duw yn gwneud hynny ar ein cyfer ni. Bydd e ddim yn gofyn i angel wneud e. Bydd Duw yn bersonol yn sychu pob deigryn o'n llygaid. Yn bumed, yn y gynhadledd, rydyn ni'n mwynhau gwasanaethu Duw mewn sawl ffordd. Dyn ni wedi dod yma, yr wythnos yma, i dderbyn. Mae hynny yn dda, dyn ni angen derbyn.
ond mae'n bwysig bod ni'n gwasanaethu hefyd. Mae pobl fel Ben a'r gwahanol siaradwyr, Dewi yn arbennig, bydden nhw yn gwasanaethu Duw yn y gynhadledd, ond dyn ni gyd yn gallu gwasanaethu trwy gweddio gyda'n gilydd, rhannu gyda'n gilydd, siarad gyda'n gilydd. Dyn ni gyd yma i wasanaethu Duw. Siarad â'r bobl, dyn ni'n cwrdd yn y dre ac yn y blaen. Ond wrth gwrs, yn y byd hwn, mae blinder a henaint a phechod yn sbwylio ein gwasanaeth ni. Ond ar y ddaear newydd, byddwn ni'n gallu gwasanaethu Duw yn berffaith, ddydd a nos. Adnod 15. Y maint o flaen gorsedd Duw ac yn ei wasanaethu ddydd a nos yn ei deml. Gwrandewch ar y geiriau hyn. Dwi'n dyfynnu o lyfr Eryl Davies, Heaven is a far better place. So mae'r geiriau hyn yn Saesneg. So mae'r cyfieithydd sy'n gwasanaethu ni hefyd, mae fe'n gallu cael gorffwys fan hyn. The Reverend Kenneth McCrae was the Free Church of Scotland minister in Stornoway in the Isle of Lewis from 1931 to 1964. His long ministry in what was one of the largest Presbyterian congregations in the world was powerful and fruitful. About 5 months before his death, in early May 1964, he dictated the following words of testimony. I have been long in his service here, but I never tired of it. All my grief was that it was so poor, so forgetful, and so lacking in holiness. But soon I shall serve him with a perfect service, without failure or flaw. A dyn ni gyd yn gallu edrych ymlaen at hynny yn ôl Iowan. Yn gwasanaethu Duw yn ddibechod, ddydd a nos. Ac yn fwyaf oll, byddwn ni'n cael cymdeithas berffaith, wyneb wrth wyneb a Duw. Dwy waith yn y darn yma, mae Iowan yn tynnu sylw at lle mae'r dyrfa yma yn sefyll. Yn gyntaf yn adnod 9, maen nhw'n sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen. Ac wedyn yn adnod 15 unwaith eto, y maint o flaen gorsedd Duw. Beth yw arwyddocad y pwynt yna? Maen nhw o flaen gorsedd Duw. Mae Iowan yn pwysleisio byddwn ni gyd mor agos at Dduw ag sy'n bosibl. Os ydych chi wedi bod i gyngerdd enghraifft, wel, os oes lot o arian gyda chi, chi'n gallu prynu tocyn i sefyll neu i eistedd yn y rhes flaen. A ydych chi'n gallu gweld pwy bynnag sy'n perfformio yn glir. Ond bydd lot o bobl, wrth gwrs, yn sefyll yn bell oddi wrth y llwyfan. A fydden nhw ddim yn gallu gweld pwy bynnag sy'n perfformio, a falle maen nhw'n gorfod dibynnu ar sgrin fawr i weld beth sy'n digwydd. A pwynt yw bydd pob Cristion yn y rhes flaen. Bydd pawb yn agos iawn at orsedd Duw. Yn gallu siarad gyda fe, yn gallu cymdeithasu gyda fe, yn gallu mwynhau presenoldeb Duw. Fydd neb yn y cefn ar y ddaear newydd. Ydych chi'n edrych ymlaen at fod yna, yn y dyrfa fawr rhyngwladol yma, yn ddibechod, heb unrhyw boen neu dim byd felly, yn gwasanaethu Duw ddydd a nos yn ei deml. Y cwestiwn felly yw, sut ydyn ni yn gallu gwybod yn iawn a byddwn ni ar y ddaear newydd gydag Iesu. Ac mae'n bwysig bod ni yn gwybod yn iawn y byddwn ni yna, achos yr unig opsiwn arall yn ôl yr ysgrythyr yw dinistyr tragwyddo wedi cael allan o bresenoldeb Duw yn
i ffern. Sut rydyn ni'n gallu gwybod yn iawn y byddwn ni yna? Sut mae unrhyw un yn gallu bod yn y dyrfa fawr hon? Wel, edrychwch yn y darn ar beth mae'r bobl sydd yn y dyrfa yn ei wisgo. Adnod 9, maen nhw wedi ei gwisgo a mentyll gwyn. Ni wedi sôn am y mentyll yn barod, ond edrychwch ar y lliw. Maen nhw wedi ei gwisgo a mentyll gwyn. Na mae'r lliw yna gwyn yn cynrychioli fan hyn pirdeb, sancteiddrwydd. Mae'r bobl yma yn ddi-bechod. A dyna sut maen nhw'n gallu bod ar y ddeiar hon, ar y ddeiar newydd, gyda'r arglwydd. Maen nhw'n bir, maen nhw'n sanctaidd, maen nhw'n ddi-bechod. Felly mae gyda ni fan hyn bobl sydd wedi ennill lle ar y ddeiar newydd trwy weithredoedd da. Wel na. Achos yn adnod 14, cofiwch y cwestiwn yn adnod 13, y rhai hyn sydd wedi ei gwisgo a mentyll gwyn, pwy ydynt? O ble'r y daethant? Dyma rhai sy'n dod allan o'r gothrynder mawr, y maent wedi golchi ei mentyll. Felly doedden nhw ddim yn wyn i ddechrau. Doedd y bobl yma ddim yn bir, sanctaidd, ddi-bechod i ddechrau. Roedden nhw'n frwnt, yn bechadurus iawn, ond mae rhywbeth mawr wedi digwydd. Mae nhw wedi cael ei golchi. Ac mae nhw wedi cael golchi ei mentyll a'i canu yng ngwaed yr oen. Y pwynt yw hyn, dyma bobl a chanddyn nhw ffydd yng ngwaith Iesu ar y groes. A maen nhw'n gwybod hynny, maen nhw'n canu clod i Dduw. Adnod 10, un Duw ni sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen, sylwch y gair, yr oen, yr un sydd wedi marw fel aberth, i'r oen, y perthyn a waredigaeth. Dyn ni yma oherwydd Iesu, a Iesu yn unig. Dyma bobl sydd wedi golchi ei mentyll a'i canu yng ngwaed yr oen. Y mae gwaed Iesu yn ein glanhau ni o bob pechod. I'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ein rhyddhad ni oddi wrth ein pechodau a'i waed, iddo ef y bôr gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Trwy ffydd yn Iesu yn unig, rwy ti yn gallu bod ar y ddeiar newydd. Ond rwy ti'n gallu bod. Trwy ffydd mae unrhyw un yn gallu ddod a mwynhau y dyfodol disglair yma. Ond iddo ef y bôr gogoniant. Felly, disgyblion Iesu, mwynhewch y gynhadledd. Mae'n fraint i fod yma, ond dwi. Mae'n wythnos arbennig ym mywyd yr eglwysi. Mae'n rhoi blas i ni ar y dyfodol. Cofiwch hynny wrth i'r wythnos fynd yn ei blaen. Mae hwn yn paratoi ni ar gyfer beth sydd i ddod. Mae hwn yn preview, mae fel trailer ar gyfer y ffilm tragwyddol. Byddwn ni yn rhan ohoni yn y nefoedd. Ond cofiwch, rhagflas yw'r gynhadledd o rhywbeth llawer gwell mae Iesu wedi prynu gyda'i waed. A dylen ni gyd wrth i fi gloi, gydewch i fi ddweud hyn, dylen ni gyd fyfyrio yn ddyddiol, dwi'n meddwl, ar y weledigaeth hon. Mae'n rhoi profedigaethau presennol mewn persbectif. Mae bywyd yn anodd. Mae'n mynd i fod mewn byd sydd wedi cael ei ddylanwadu gymaint gan bechod. Ond cofiwch, nad yw dioddefiadau presennol i'w cymharu a'r gogoniant sydd ar gael i ddatguddio i ni. Mae'r weledigaeth yma, mae meddwl am y dyfodol yn rhoi profedigaethau presennol mewn persbectif. Ac mae'n atgoffa ni, beth bynnag mae'r byd yn ei gynnig,
dyw i ddim yn cymharu a beth mae Duw yn rhoi i'w bobl. Pobl ifanc yn arbennig, ond i bawb rili, ond pobl ifanc yn arbennig, mae'r byd yn ddeniadol. Mae'n addo llawer, ond mae'n siomi. Ond mae Duw wedi darparu rhywbeth sy'n boddhau ni. Dewch ato fe. Dewch gyda'ch pechodau. Dewch at yr oen. Rhowch ffydd ynddo fe a byw trwy Iesu. Dyn ni'n mynd i ganu emyn am y ddeiar newydd, am yr oes sydd i ddod i gloi. Emyn sydd wedi cael ei gyfieithu i'r Gymraeg. Fe welwn orsedd fryd, uwch pob un gorsedd sydd, lle daw un dydd y ffyddlon rai o bob un gwlad. Gawn ni weddio. O Arglwydd, diolch i ti am dy ddaioni, am dy ffyddlondeb i ni hynna.
Diolch am yr air ti di roi ni trwy Adrian heno. Diolch am y cibolwg ar y glwydd, am yr agflas, da ni wedi cael ein atgoffa ohono fo heno. Mae hwnna di setio'r sîn i ni os ys yma, dydy. A da ni'n ddiolchgar am dderbyn a cael ein atgoffa o'r weledigaeth yna'r glwydd. Bendithio ni. Bendithio ni. Nesau at ni ar glwydd wrth i ni nesau at y ti. Yn enw Crist. Amen. Amen. Os ydych chi eisiau eistedd jyst am eiliad, just couple o pethau atgoffa chi am fydde gema yn digwydd yn y stafell drws nesaf pan ydi gael. Bore fori, os ydych chi'n ymuno hefo ni, a gobeithio ydych chi yn. Bydd y cyfarfod gweddi. So'n gret i weld gymaint ohonych chi yna phosib. 8:30 dan arweiniad Gareth Evans. Ac hefyd, am 10 munud i 11, fydd y gwaith plant yn dechrau. Os ydych chi efo plant sy'n cofrestru i'r waith plant, mae Catrin James a'i dîm yn croesawu nhw o 10 munud i 11. A wedyn fydd y prif cyfarfod yn dechrau 11 bore fori. Edrych ymlaen i gweld chi yna. Ni cloi efo'r fyndith yma. Byddid yr arglwydd dyfendithio a thgadw. Byddid yr arglwydd lywyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigar y gwrthit. Byddid yr arglwydd edrych arnat a roi ti heddwch. Amen.